Iqnan nawr muiqtsaq mawr nya-aer, dzeurlar tsawrjeuq yuirnir-or. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mirnae aqduimaf, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr zmq-anr tiqpov par dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf ghae-euq lof-aer, ircuf-euq garkawv par dzawgeuf caf ma lawr. Ircuf garkawv tiq, nyiq, smr, iqnan nar smr, naqba smr pyeuf nga lawr. Jaceuq sanqbof yawhuiq 42 yawzaq 1-anr heulof boftaq-euq mae. Khaqcaev hawr-eu tsirhaq debanq-aq, yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr nuikhanr jav-eu lof-aer, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr taef-aer nuikhanr jav-eu ma. Ngaq-euq saflar Miqyaer-anr taef-aer noeqtsov taq-euq ma. Khaqcaev hawr-eu tsirhaq debanq yoerluf-eu ircuf-anr taef-aer noeqtsov taq-euq lof-aer, yoerluf-eu ircuf-anr taef-aer mawf-eu lof-aer, yoerluf-eu ircuf-anr taef-aer nuikhanr jav-eu lof-aer, ngaq-euq saflar Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer nuikhanr jav ma. Ngaq-euq saflar Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtsov taq-euq ma. Ngaq-euq saflar Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer mawf mya laer aerkeuv mawf-eu dawq pyeuf mae. Aqmeq. Ircuf laer ngaejawr-aq, khaqcaev hawr tsirhaq deuq nuikhanr jav-eu ircuf-aq, siqyaer jir-anr taf-eu ircuf pyeuf mae. Siqyaer jir-anr taf-eu ircuf tsawrhaq gharduq gardanr maqcoeq-a lof-aer nar, gardanr coeq duidui mae. Yawbae ngae nan aqduimaf ja sawr ghae lof-aer, jawrlav yaq-anr miqjaqlaer suf puiv taq gar can-awr, kuqbyan guilar ircuf can maeq ngaejawr-aq, ircuf yawcaev tiqbo taef-aer ardawr khawf, ghaq-eu beu lawr laer noeqlar-eu mae. Bawrtsanq bawrdanr khaqboe teuma ceuv, maqsaq teuma deuv, arganq teuma coer, arlawq, yarshaq-anr ir ngae, kuqbyan guilar nae ircuf maeq-a ngae, ircuf yawcaev tiqbo taef-aer ardawr nmr-a laer noeqlar-eu mae. Ircuf bae noeqkeuv lar-euq mae lawr, ircuf bae noeqmawr lar-euq mae lawr. Ircuf dawr nar ghaqdoer danlar mae laer siqnya mirnae lawr. Heulof durni gaq-eu nyir deuq, saflar paw tafler-eu ircuf Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr bidawrluf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq nae bif-eu ircuf dawr-eu tsawrhaq aqkar maqpar maeqlar laer aer-a. Tormar-iq siqyaer jir-anr taf-eu ircuf nya lor, saflar-anr taf-eu ircuf nya lor laer aqduimaf siqnya-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur aerluf-eu ircuf-aq, saflar-anr tafler-eu ircuf pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur ngaeqluf-eu dawq-aq, saflar-anr tafler-eu dawq pyeuf mae arlawr. Arhuba khaqcaev tiq mawr, khaqcaev aqpoer tiq mawr uqcoer yawmuiq-eu uqcoer ghawqmya tsofdov lar taq-euq khaqcaev tiq mawr, yoerluf-eu ircuf lawrbaq sawrjaev ghae gar ir taq-awr nae, ngaq uqcoer muiq laer-a laer yawqha ha janr-aer janr-aer yawqha uqcoer-anr jaceuq jaceuq-aer, yawqha uqcoer-anr hawr hawr hawmuir hawmuir-aer laq cae cae, nuikhanr shir shir jawr maeq jeq arlawr. Aqyawf khoerlof-aer nuikhanr shir shir-aer yawqha yawqha janr ghae janr ghae-aer yawqha yawqha noeqhuiq noeqhuiq-aer daefluf ngae, aqyawf-anr beusaef gharduq jawqluf-eu bawrtsanq can-eu tiq ghaq jawrluf laer aqyawf maqnoeq keuv-a. Aqyawf-anr tanrpaf-eu laer laejae luf-eu bawrtsanq-anr can-eu ma-anr dawq aer le nar mawrso, ma-anr nar mawrso laer aer mae arlawr. Tiq ghaq jawrluf laer aqyawf maqsiq nya arlawr. Jeqzaq jeqganq pyeuf-eu baqdanae khoerlof durni aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-ir, aqduimaf guiqlanq za-awr nae or ngar lo yawr, yawmuiq yawzaq beu, ngar mirtsaq yawdov beu, ngar pyur-eu myav mr ya-eu beu, arlawr, ngar shaer-eu myav pov ya-eu beu, ngar caer-eu myav mr ya-eu beu, ngar mirtsaq heu nav yawdov taq-euq beu, ngar pyur jav-eu beu laer khanqsaer jaev jaev-aer yawqha yawqha noeqhuiq noeqhuiq jawr ngae, aqdui-anr muirluf-eu naef saqdaq jawr-a de laer taqngaer nyir deuq. Aqdui-anr myawf-anr laer laejae luf-eu arlaqjaqshir-anr dur-eu naef saqdaq jawr-a de laer taqngaer laer, heudawq saqtiq bif-eu lafkhoer ghaq bimawf nya. Teumirnae siqyaer janr taf-eu ircuf-aq tsawrhaqzaq-anr ghaqdoer bi danlar-awr, tsawrhaqzaq dzaq-eu dawr-eu jeq ciqbuq-eu gardanr coeq mae. Tsawrhaqzaq ircuf juif-eu, tsawrhaqzaq dawr-eu, tsawrhaqzaq gharduq myavni gardanr coeq mae, siqyaer janr taf-eu ircuf ghae. Aerkhawf saflar paw tafler nar, Sanqpaq Yeqsur-anr nae yoerle-euq ircuf loq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur nae bidawr laf-euq ircuf loq mae. Teumirnae iqnan Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf, yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu aqyuif huiq mae. Miqyaer-euq dawqkawq gui-eu aqyuif huiq mae. Arlawq, iqnan khawfni Jarlif tiqdeuv aqduimaf par gui kar-eu, Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 27-anr haw kar-eu. Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 27-anr jawr boftaq nga. Aqjeq mirnae tsiqshawr-eu nga laer aernar, yawmuiq yawshawr, yawlaeq yawca maqanr-eu, iqbax taqkhar maqza-eu armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu lafkhoer, armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani, aqyawf tsiqshawr-euq mae. Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae. Yagaq-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha navkhof tav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Tsiqshawr-euq heu-aq baqjeq nae tsiqshawr laf. Saflar-anr bidaef lar-eu ircuf pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nae yoerdov le-euq ircuf nae tsiqshawr-euq mae. Arlawq, aqkaq Jarlif-anr nar ircuf laer maqanr nya. Arlawq, aerkhawf ma-anr Jarlif-anr nar นกกระปาดอก yeq laer anr-eu mae. Arlawq, ma-anr Jarlif-anr nar ircuf laer anr-eu mae. Arlawq, aqduimaf haw kar-eu, ma-anr Jarlif-anr nar Miqyaer-euq dawqkawq ircuf laer anr-eu mae. Arlawq, teumirnae ircuf laer ngaejawr-aq, siqjanr taf-eu ircuf jav-eu lof-aer, saflar-anr tafler-eu ircuf jav-eu mae. Dawqkawq aer ngaejawr-aq, saflar-anr tafler-eu dawq jav lof-aer, siqjanr taf-eu dawq jav mae. Siqjanr taf-eu dawq jav lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq saflar-anr tafler-eu jeq jav mae. Aqmeq. Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 27-anr ma-anr Jarlif-anr tiqpov haw kar-eu. ထိုအသင်းတော်သည် သန့်ရှင်းလျက်၊ အပြစ်ကင်းလျက်ရှိသည်ဖြစ်၍၊ အညစ်အကြေးတင်ခြင်း၊ အရေတွန့်ခြင်းမှ စသည်တို့နှင့် လွတ်လပ်သဖြင့်၊ အသရေတင့်တယ်လျက်ရှိသော အသင်းတော်ကို ခရစ်တော်သည် မိမိအား ဆက်သအံ့သောငှာ နှုတ်ကပတ်တော်ရေ၌ ဆေးကြောခြင်းအားဖြင့် စင်ကြယ်သန့်ရှင်းစေမည်အကြောင်း၊ ထိုအသင်းတော်တို့အဖို့ အလို့ငှာ ကိုယ်တော်ကို စွန့်တော်မူ၏။ Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Kalizaq armur bimuiq bi shawrlar-eu laer, Kali armur bimuiq bi shawrlar-awr iqbax taqkhar maqza-eu artiv-anr bi keuvlar-awr nae, aqyawf-anr bi anaeq laf nyani, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu นกกระปาดอก yeq, Miqyaer dawqkawq ircuf nae tsiqshawr nae, armur khoermur-euq danzar aqyawf yawqha-euq ghawrmawr tamqnaeq lawrnaeq-euq mae laer aer-eu mae. Ma-anr Jarlif-anr nar bofbyan taq dzaeq gar yamawr mae. Arlawq, teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali aerluf-eu ircuf-aq, siqjanr taf-eu ircuf maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali aerluf-eu ircuf-aq, yawdaq lawrbaq-anr taf-eu ircuf maqngeur-a. Saflar-anr bidaef lar-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr taf-eu ircuf pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf-anr khawfni Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aerluf-a, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar-anr bidaef lar-eu ircuf irgawv yoerle taef-a. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir lafkhoer nae saflar-anr bidaef lar-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a laer aer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-aq, maqngeur nar kakhof jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq-aq, maqngeur nar khawf maqbyav-ir daef jeq-anr za-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-aq, aqnae nae aqmya yawbae ngae nan aerlof-aer arlawq, myaq-eu hawrcuiv-eu saflar-anr bidaef lar-eu ircuf, Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar saflar-anr bidaef lar-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a. Aqmeq. Aqyawf jawrgar nae yoerdov le-euq khoer, aqcawq khawf tiqtiv yadawr nae aqcawq Yeqsur-anr janlar-eu mae. Yeqsur-anr janlar-awr saflar-anr bidaef lar-eu lawrgawv tiqtiv khoerghaq-anr nae jir par yoerle-euq mae. Aqmeq. Teumirnae heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali geufmawf duidui-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr nae daef-eu saflar ircuf-anr tafler-eu lawrgawv bi yoerdov le mawf-eu mae. Aqmeq. Daef-eu saflar-anr tafler-eu ircuf lawrgawv yoerdov le gar Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaqma laer aerluf-eu, Kalizaq ma laer aerluf-eu aqduimaf-euq daefzir lafkhoer saflar-anr tafler-eu ircuf lawrgawv yoerdov le luf mya lor. Yawhuiq hawr yawzaq nawr taq-awq, yoerdov le luf mya lor laer aqduimaf yawqha haq sharnoeq kar-eu. Tormar-iq iqnan ircuf-euq garkawv dzawgeuf-eu heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf-a. aqyawf dawq nawmaf narhaq lor.